Лъабабилеб бутӀа. ШаргӀияб пачалихъ гӀуцӀи ва магӀарухъа пачаясул аскарал рачахъи. Имам Чачаналъ рещтӀин. АхӀулгохӀил къанабакь къанщанин тарав имам, 20 соналъ жегиги сардаралгун вагъана. Расул ХӀамзатов. АхӀулгохӀдаса хадуб чачаназул Щоботерил ГӀушкорти росулъ рещтӀана имамги гьалмагълъиги. Гьенир Шамилихъе рачӀана цӀар бугел чачаназул бахӀарзал ЦӀамутариса ШугӀайбги Даргъуса Жавадханги. Шамилица хӀехьараб къоги гьесие ккараб камиги бихьун, Жавадханица гьесда абуна: «Цересел гьалмагъзабаздаса ватӀалъунилан мун пашманлъуге. ЦӀидасан духъе мустахӀикъал гӀадамазул 3000 чи вакӀаризе вуго. Дуца бокьараб амру гьабе, дун гьеб тӀубазе хӀадурав вуго», – ян. Гьеб соналъул ахиралда ЦӀамутариб букӀараб чачаназул къавмазул мажлисалда чачаназ Шамил жидерго имамлъун вищана. Гьелдаса нахъе чачанал къокъаби гьарун имамасухъе рачӀине байбихьана. Цояз абулеб букӀана, жал дуца абураб бакӀалде гочине хӀадурал ругилан, цогидаз имам жидехъего ахӀулев вукӀана. ГӀурусазул зулму рихарал гъоркьияб Чачаналдасан гӀемерал гӀадамал рачӀана имамасухъе. Шамилица хӀукму гьабуна чачаназул лъарагӀлъиялда шаригӀат лъезе ине. Ахбердил МухӀаммад ва цогидал цересел гӀадамалги рачун, Щоботерил гӀадамалгун къокъаги гьабун, имам гьениве ана. Щоботалъулаз имам аскӀове чи къазе гьукъун цӀунулев вукӀана. ЛъарагӀлъиялда ругел чачаназ имамасе лъикӀаб гьоболлъи гьабуна, шаригӀатги къабул гьабуна. Цо-цоял Шамилихъе рачӀунаан, жидеего гӀурусаз кьурал чиналги росун, имамасда цере гьелги тӀутӀун ран, гьедулаан, жал гьесие мутӀигӀал ругилан. Шали ва Герменчик росабазул гӀадамазда имамас лъазабуна, капурзаби рачӀине захӀматаб бакӀалде рохьазде гочине кколилан. Гьел жамагӀатал гочиндал, имамас гьезда амру гьабуна жидерго росаби рухӀеян. Имамасул амруги тӀубазабун, чачаназ жодорго росаби рухӀана. Шамил имамас чачанлъи ункъиде бикьана: Гехиялъул наиблъун Ахбердил МухӀаммад, Мешкиялда ШугӀайб, Шали-Герменчикалда Жавадхан, ГӀавухалда Ташав-ХӀажи тана. ХарачӀо росдал гӀадамал наибасе мутӀигӀлъиларин лъугьиндал, гьениб питна-кьал ккана ва харачӀоязул чанго чиги чӀвана. Гьенир Шамилихъе магӀарухъа гӀадамал рачӀана. Имамас гьезда бадибчӀвай гьабуна: «Дица ахӀараб мехалъ нуж рачӀинчӀо, гьанже нуж дие хӀажат гьечӀо, рокъоре тӀадруса. Чадил кесек гьарулев гьардухъан нахъе гъуразда релълъун руго нуж. Гьардухъан лъикӀаб кваниса гӀорцӀидал, рохъдолъ тӀерхьараб чадил кесек босун рачӀун руго», – ян. АхӀулгохӀда асирлъуде руччабиги лъималги Россиялъул батӀи-батӀиял губерниялде ритӀана. 122-иде рахинчӀел васал Граббеца Воронежалъул кантонистазул батальоналде ритӀана. 15 соналде гьезул 30 чи гурони чӀаго хутӀичӀо. ЦӀакъ гьитӀинго асирлъуде ккарал васазда насранияб дин босизабуна. Гьезда гьоркьор Хунзахъа ГӀалибегил лъималги рукӀана. Балугълъиялде вахарав 90 вас насранияб динги босун, пачаясул аскаралда хъулухъ гьабизе инкар гьабунилан чӀвана. 15 сон бачӀел ясал хъазахъазеги офицерзабазеги рикьана. Гьездасан цӀикӀкӀарал лъимал хъазахъазе гъаравашаллъун кьуна. Гьезда гьоркьой йикӀана Колоса Сурхайил 8 сон барай ясги.